үтүө күнүнен. Ыгык бу сакаамын бир самай үтүөкен үгэһэ. Бу ыгык тәрәһеннәре сылтан сылай сайдан, чочуллан, тахымнара үрдән ир. Биһиги Павловскай ортос колотыгар ыгыакка наммыт Кулаковскай аагаларын ыытабыт. Онно класстар кохтоохту кытталлар. Үһүс бу класс оҕолора төрөппүттэрэ нэһилиэкпит ыгыаҕын биир проблематынан. Оскуолан дьине асаастаах оҕолорго күрэх оонньуу ситэ тэриллибэт диэн быһаарбыппыт. Бу проблеманы туоратар сыал сорук туруоран сир симэхтэрэ диэн проегы толкуйдааппыт. Оҕолор сахалыы кыра оҕолорго сөптөөх оонньуулары үөрэппиттэрэ, оонньууларга балаһыанньа толкуйдаабыттара, ол курдук белемнэнэн 2019 сыл ыһыаҕар бастакы холонууларын Дичковская Рада, Егоров Толя, Егорова Нина оҥорбуттара. Ордук табыллыбыт ойбонтон уулааһын оонньуу болбута. Детсаат саастаах оҕолорго үһүс кылааһы бүтэрбит, бэйэлэрэ да быый каадьон оонньууну иилээн саҕалаан, кыайыылаахтара быһааран, бириис биэрэн, бэйэлэрин айар дьоҕурдарын сайыннарбыттара. Онтон дьиэк эргэҥҥэ айылҕаҕа сынньаны үгүс ыал үтүөгэһэ. Манна биһиги иэбитинээн Слободчукова Мария Павловналыын оҕолор сиэннэр, хос сиэннэр, бара оттуур алааспытыан мустар үгэстээхпит. Бу мустууга тэрийээччилэр үс көлүөнэ араас саастаахтары командаҕа араараллар. Дьауон насылын аайы араас көрүҥнэринэн күрэхтэһэбит. Көрдөөх старттар, саха оонньуулара, игровой да көрүҥнэр баар болаллар. Түмүгэр барым этээл грамоталабыт. Бу тэрээһин өссө түмэр күүһэ баннык. Бастакытынан сыллааҕы үлэ түмүгүнэн ситиһиилээхтэрэ чиэстээһин, уонна киһинэн үүтэбэ Слободчукова Мария Павловна хос сиэннэргэ бука барыларыгар стипендия туттарыыта буолар. Онон маннык тэрээһиннэргэ дооһуйа сынньанан, ыччаттарга чөл олоҕо пропагандалаан, ыһыах суолтатын, омуппут үгэстерин, салгыы чочуйан иһэрбит суолтата улахан.